Аԥсны уаҵәтәи амш ахь аинвестициақәа захьӡу жәларбжьаратәи афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра ақалақь Черноморская жемчужина захьӡу асасааирҭаҿы имҩаԥысуеит Аԥснытәи абизнесуааи Урыстәылатәи атурагентрақәа рнапхгаҩцәеи реиԥылара. Ари аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысраны иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала аусеицуратә напаҵаҩрақәа. 5 сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аусуратә еиԥылара иалагӡаны излацәажәаз рацәан Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы атуризм арҿиаразы. Аԥхьа имҩаԥган асасааирҭа Черноморская жемчужина аилыркаагатә ӡыргара. Анаҩс атуристтә бизнес знапы алаку рҿаԥхьа дықәгылеит ареспублика атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа. Иара иазгәеиҭеит ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара цхыраагӡа дуны ишиԥхьаӡо ареспублика аҩныҵҟа атуристцәа радыԥхьаларазы. Еиҳаракгьы Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭа иахьаҵанакуа аус зуа асасааирҭа маҷқәа рзы Урыстәылатәи атуристтә фирмақәа рнапхгаҩцәа рԥылара дара русуразы ицхыраагӡа духоит, иҳәеит Асҭамыр Лагәуа. Форум вызвал большой интерес как в Абхазии, так и, безусловно, в Российской Федерации. К нам приехало много гостей с разных регионов, руководство регионов, республик, профильные ведомства представлены, наших коллег много с правительства Российской Федерации. Я должен отметить, что к нам приехали впервые и туроператоры из Армении. Мы связываем большую надежду с тем, что поток будет увеличиваться и из этой страны. Я хочу отметить, что мы выбрали не просто так локацию Очамчырский район, потому как от руководства страны стоит задача, и мы ее стараемся выполнять, развитие восточной части Абхазии как туристического региона. Поэтому здесь есть что показать, есть что презентовать. Сегодня в гостинице, видите, мы здесь проводим мероприятие, завтра это будет на новом термальном источнике, который будет как раз-таки показан как пример для того, что можно делать в нашей стороне, в Восточной Абхазии, для развития туризма. Асасааирҭа маҷқәа змоу абизнесуааи Урыстәылатәи атурагентрақәа рхаҭарнакцәеи русуратә еиԥылараҿы имаҷымкәа ажәахәқәа ҟаҵан, иӡырган Аԥсны иаҭаау аԥсшьацәа агәыбылра дзыркыша апроектқәа. Ҳара иӡыраагоит иахьа Аԥсны абренд шәҟәы акыраамҭа аус адаулон. Уи аус анадаулоз ҳара Аԥснынтәи рхы аладырхәуан уи аиҿкаара, ашьақәыргылара, архитекторцәа, еиуеиԥшым анаукатә усзуҩцәа. Иара убасгьы ҳара иахьа иӡыраагоит Аԥсны атуризм аҿиара иазку афонд. Иара убасгьы урҭ инарҿыҭынгьы иахьа имҩаԥысуеит еиуеиԥшым атуризм аҿиара иазку аиқәшаҳаҭрақәа рнапаҵаҩра. Сгәы иаанагоит, иахьатәи аиԥылараҿы аҭыԥантәи аԥсшьарҭа ҩнқәа маҷқәа змоу хра роуны русура алҵшәа иоуны имҩаԥысып ҳәа. Аиԥылара иалагӡаны Аԥсни Урыстәыла арегионқәеи ртуристтә маҵзурақәа аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵеит. Ареспубликатә унитартә наплакы амилаҭтә туристтә компаниа «Турист» аиҳабы Руслан Кокоскериа Башкортостани Алада Новгороди рҟынтәи атуристтә фирмақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭрақәа инапы рыҵаиҩит. Руслан Кокоскериа иҳәеит агәыӷра шимоу аԥхьаҟа дара ирҭаау аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара шеизҳауа азы. Жәларбжьаратә економикатә форум Аԥсны имҩаԥысуа акрызҵанакуа усуп ҳәа хымԥада исыԥхьаӡоит. Анапаҵаҩрақәа мҩаԥаагеит. Урыстәыла арегионқәа шаҟа ирацәаны абри аҩыза аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьаҳҵалак, иаанаго, дара ҳареи ара ҳаицәажәаратәы иахьа алшара ҳамоуп. Убри аҟынтәи агәаанагара сымоуп, иазҳап ҳәа, ара асасцәа ҳазԥыло урҭ арегионқәа рҟынтәи. Аԥсны уаҵәтәи амш ахь аинвестициақәа захьӡу жәларбжьаратәи аекономикатә форум аусура хыркәшахоит мшаԥымза 4 рзы. Алиас Корсаиа, Давид Хашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.